Azze leeti. Ennyonyi enkeeze yeeri oluki. Bannange abatabaddeewo ebintu bibadde wano half price. Twatandise ne mageetisi ne tuziguza abantu ku 5000 ey'omutwalo. Tubadde wano nga tutunda sukaali owakakira omupaakinge ku siringi 2200. Tubadde tubaguza emigaati eminene egya kiro ku siringi 33. Mubadde mutwala sabbuuni owa white sita omuti nga mugutwala ku siringi 3000, si bwe kibadde? Abatabaddeewo n'emmere tugiridde. Kaakati bw'oba otuuse leeti, Mukama Katonda bw'atyo bw'aba ayagadde, nze kye muba mukola munjagalire abantu bano. Ate twateesa kimu, abantu bano bwe bajja eyo mugezeeko okulaba nti twaze. Waliwo abajja ne bababuulira ebigambo ebikyamukyamu ne babavuma ne bakola batya. Banange bakansala abantu bano mubatunulire nga kya bbeeyi. Nze lwembeera bakompuleyininga nti mumanyi obutabalabawo ne mukola mutya temubakubira ku jambo. So bane mbadde saba tukole ki? Mwami Kintu Fred ono, Mwami Kintu Fred ono ya, ya ali mu Mityana South, abava mu Mityana South. Mwami Kintu Fred ono ali mu Mityana South, adiisiza enjiri yaffe ya NUP, akutte Mityana South bulungi nnyo. Bannange abantu baffe ebintu byaffe mubatunuulire, tubeere n'enteekateeka ennungi. Nze sirina bingi nnyo bye ngenda kubagamba ebisinga, naye ekizibu kye nsinga okuba nakyo kye njagala okubagulirako bassebo ne bannyabo, mbadde nsaba ebbanga lyonna muwe Mwami Butebi ono. Mwami Butebi Ssembusi mumumanyi ne Honarebo Zaake ono. Olwaleero mbadde wali ne Maama Zaake, Maama Zaake ne mugamba, Maama Zaake tutandise, kambabuulira ngambye nno Mwami Kasiita leero ngenda kubagoba. Nga mumanyi ensonga lwaki ayogera, mwagaana okuwa ekitiibwa amaka gano. Mwenna mwaluupinga wano ne mujja wano amasannyalaze, twatandikira wano, omusana gutwokedde wano, enkuba etukubidde wano, buli kimu n'emiggo egimu gyabakubira wano, naye muvuma abantu bano ne mubayita byaddiikuula ne mubayitaani nga babavuma bali ewo mutambula nabo naye ne mutabagambako. Mulowooza ffe emirimu tugikolerewa? Kati omukazi angambira nga nze lwalwo nja kubagoba. Ennyumba eyo yajjulanga abantu, eno nejjula yafuna lebozaako abantu nga mwebaka ne ku mbalaza wano, n'abafumbira emmere n'abawanga amazzi ne mukolanga buli kimu, naye omuntu adda ku mukutu n'agamba ogutemu ogwo, n'agamba ekisiraani ekyo, naye ng'abantu abo bonna mwe mwennyini bwe tuli wano, abantu abo mubalaba. Ffe abakola politikisi tumanyi politikisi ekimu obuwanguzi bwe buva. Obuwanguzi tebuva mu kwogera bwogezi bigambo bino bye twogera, biva ku bantu ababaseetinga ne w'otandikira. Mumanyi embeera gye tubeeramu n'emi Kakati mbadde mbasaba nti tuba ebintu omwo bitunuulire, abantu abaleeta embozi ng'eyo mugezeko okubagamba nti bannange twetaaga obwegassi, tulina politics, tulina life after politics. Kati gwe bw'ovuma munno enkya n'oba nga gwe okutte fulaga yaffe tajja kukugoberera kubanga omuvumye eki. Mbadde nsaba abantu abo bajje mubagambeko. Ebigambo ebyange tebijja kubeera bingi kubanga ffe eva tuba tusisinkana tubeera ffenna oralong. Nja baagaliza olunaku olulungi, nja baagaliza ebiddako ebirungi, nja baagaliza okusanyuka okulungi kuba gyekuli, ate nja kubaagaliza omukisa gwa Katonda venerable gwabawadde gubabeereko gutubeereko paka buwanguzi. NUP ku ntikko. Honorable Zaake oye! Mukama abeere nammwe. Taata Kisolo oye! Aneerabidde why? How can you do that? Olw'okuba ssaawa nvuwa nga kasiita, nze nja kwogerera wano mundabe bulungi. Mumuwe engalo omusajja wa Kabaka oyo. Kasiita weebale nnyo, weebalire ddala. Ye omulimu gwe kubasomosa ne mugenda ne mulya obwami ne mulya ebitiibwa, ye n'asigala ku byalo. Ekisanja kyammwe bwe kiggwako ne mugamba nti Kasiita tukoze tutya, tutandikirawa? Nja kusaba Mwami Lukenge ojje olamuse ku bantu bano, kubanga naawe mu nteekateeka zino eza foundation gwe ssentebe w'abassentebe ab'ebitundu. Omuntu yenna atamanyi madaala kwe yalinnyira yatyoboola ekintu kyonna kye bayita Zaake Foundation. Wano we wavanga emmere abantu gye baalya nga bakuuma obululu bwabwe, nga tulowooza nti bw'onoolya emmere y'e Kakindu bayinza okuteramu obutwa oba e Bulera. Setup yonna yavanga wano. Oyo bwamala okubalamusaako ngenda kubawa abantu ab'enjawulo okubabanjulira ntegeere baani abali wano. Omuzindalo gwange ogwokubiri guluwa? Aguyina agumpe. Mwami Lukenge obutafaanako nze naawe oli musajja muwanvu, yimirira awo. Muwulirize Mwami Lukenge ono agenda kubalamusaako tugende mu maaso. Ah, neyanza nyo MC Honorable Zaake, Honorable Nabusa, Honorable Kintu, Honorable Isaac n'abakungu abalala buli omu mu bitiite twesiimye okubalabako. Amannya agange nze Mulangira Lukenge Ronald, ssentebe wa Zake Foundation yatwala ebbendobendo ly'ennaama ate municipality eno ekolebwa emiruka 15. Mu miruka egyo 15 kitegeeza tuli ba ssentebe 15, buli muluka gulina ssentebe waagwo. Mu bassentebe abo ekkumi n'abataano bannange baasiima ne bannonda okubeera ssentebe waabwe. Nze ssentebe wa bassentebe ba Zaake Foundation abakola Mityana Municipality. Ah, Ssebo Honalebo, nsaba okukutegeeza nti okuva gye twatandikira olutabaalo mu mwaka gwa 2014 ng'oyagala entebe ya palamenti, bassentebe bonna be twatandika nabo mu miruka bonna tukyali nabo. Era njagala okukutegeeza nti n'amawaadi Lukenga akyaliyo, ngenze kenyini kamwa koogera. Nakaseeta Mwami Lugoma Olusias gyali naye ali wano. A Central Ward Kabaalu Ali Hassan waali. Kabule Muzeeyi Ssekitooleko Francis waali wano muwubireko honalebo engabo akyagirumizza mannyo. West Ward Mwami Sajjabbi naye waali ewuuyajja. East Ward Minisita Mwanza ate nga jjajja wa lujja luno naye akyaliyo. Nakibanga Ward omulangira wa Sajja naye akyaliwo. Kireku Ward omukyalo omu gwe tukulembera naye mukyala Nazziwa naye akyaliwo nga bulijjo. Tamu Ward Tamu Mwami Kamoga naye akyaliyo. Akalulu kawudde. Tanda Ward Mwami Ssepuuya akyaliyo. Busuubizi Ward Kisitu Moses naye akyaliyo lwakuba yafiiriddwa tali wano olwaleero. naye gwe yatusindikidde waali omumyuka we Kabuwambo Mulongo Waswa engabo akyagikutte bulungi. South Ward Wabigalo Kansala Katumba gyali nnyo. North Ward omukungulu wa miti akyaliyo. Wewano nno ye yatukyazizza. Katakala Ward Serugo John naye gyali. Mwami Serugo alaziibwa waali. Ah, bannansi Mwami Fred Semujju naye akyaliyo. Gwonna omuluka ssebo mukama wange twagwongeramu bwongezi naye ne Mwami Semujju Fred waali, ndowooza akyalina ebimuguddemu katono. Atamu engeri gye guli omuluka omunene ennyo mukama wange guyina abakulembeze babiri, Mwami Ali amyukibwa Mwami Owen. Owen waali Lwanyaka Owen. Ssebo mukama wange, eyo Zake Foundation ekyali wamu naawe, tetuwagukangako. Ndowooza ge maanyi ago ge tukyalina, era tukukakasa nti 2026 teri ajja tuwangula polling station n'emu nga bwe tukola luno. Mukama wange, n'eri abantu bano bonna bakuŋŋaanye olwaleero, obubaka bwaffe nga Zake Foundation, bannange bano bonna baŋŋambye ffe tuyite mu kwebaza. Ssebo mukama wange Honorable Zaake, nga nkutte omuzindaalo guno ku lwa bannange bano bonna, tukwebaza ebintu bino by'okoze ng'obikolera ebitundu byaffe, ne tukutawaanya n'otatweganya, ne tukukubira amasimu ng'ogalisiivinga, ne bw'oba tukwatiddeewo n'otuddira n'otukubira. Ekyo nno nsaba baganda bange abali eyo ne bannyinaze mutwembeko tukubire Honorable Zaake mu ngalo ez'amaanyi. Okusookera ddala Honorable Zaake, njagala okukwebaza olwa mobile clinic gye watuwa etambulira mu ambulance.